Azul, azul, akka tettwalim, yekkat ugeffur s waṭas dagi temdint n Tizi Uzzu. Tameddit-agi n 18 décembre 2023, akka tettwalim, ɣef 4 n tmeddit i yebda ugeffur-agi, attan d 6:15, mazal yekkat, yugi ad yeḥbes ugeffur. D ayen lɛali, ɛla kulli ḥal. Akka tettwalim, d taggara n wass. Ayen i d-yerran lwelha d akken ttgellayen waman, donc ḥadret ad ken-id-ɛerrqen, ad tḥewwsem une douche. Diɣenni llan kra les trottoirs, akka am akini. Ma yella le trottoir am akini yexṣer, yezmer lḥal ad gellen waman deg-s. Voilà. D akka, wigi, tanemmirt.